Roje baş, ma bi xeyr. Temaşevanê erciyayey, ewro 29 Çele, rojo şeme, ma bi meywanê Kirmanckî roj. Ma do qewimîyayîşanê Kurdîstan, Tirkîya û Rojhelatê Mîyanînî şima reyde bare bikirim. Beriya ke ma dest bi verhînaya neweyanê xo bikirim, çend serneweyê ma yê roje. Kampanyaya PKKyî lîsteya terorî ra bivecê verhîna bena. Bi seyan kesayet û temsîlkarê sazîyan ê Başûrê Kurdistanî tewrê kampanya bî. Pawitoxa Rayver Apoyî Newroz Uysal e. Tirkîya heqê hîvîkerdişî yê Mehkemeya Heqanê Merdiman ya Ewropa bi ca nîyana. Hemseroka HDP Pervîn Buldane veng ro Erdoganî kerd. Mijara Rêzdar Ocalanî de cîddî bê. Heke şima fikrê Rêzdar Ocalanî meraq kenê se berê Îmralî abikerê. Parlamentera HDP Feleknas Uca Lijneya Pêroyî ya Meclîsa Parlamenteran ya Konseya Ewropa de qisey kerd. Çeteyanê DAIŞî bi sîlahanê NATO êrîşê Heseke kerd. Çi karê sîlahanê NATO di destê DAIŞî de esto? Kampanyaya PKKyî lîsteya terorî ra bivejê ya mîyanneteweyî verhîra bena. Bi seyan kesayet, temsîlkaranê sazîyanê civatî, temsîlkarê eşîran û sazîyanê olî ê Başûrê Kurdistanî bi roniştişê ke paştîdayîşê xo ya kampanya PKKyî lîsteya terorî ra bivecê eşkera kerde. Roniştiş Silêmanîye de pêk ame û xeylê kesî tewrê roniştişî bî. Kampanyaya PKKyî lîsteya terorî ra bivecê ya Înîsiyatîfê Kurdan rê Edalet yo Mîyanneteweyî verhîra bena. Seranserê dinya de mîyan de fîlozof, roşnvîr, akademîsyen, nuştox, sîyasetmedar û hunermendî zî bi hezaran kesî paştî danê kampanya. Di çarçoveya kampanya de komkerdişê 4 mîlyonî îmzeyan yeno hedefkerdene. Bajarê Silêmanîye yê Başûrê Kurdistanî de zî seba paştîdayîşê kampanya kombîyîşêko girseyî ame rodarvistine. Kombîyîş bi verkêşîya Înîsiyatîfê Abdullah Ocalanî rê Azadî yê Başûrî ame pêkardene. Di sere de Hewlêr, bajaranê Silêmanîya, Dihoke û xeylê bajaranê Başûrî ra bi seyan kesayet, nuştox, sîyasetmedar, hunermend û temsîlkaranê olî paştîdayîşê xo yê seba kampanya eşkera kerd. Qiseykerdişê destpêkê yê kombîyîşî hetê fermandarê pêşmergeyan Ferhat Sengawî ra ame kerdene. Di qiseykerdişan de veng ro şarê kurdî yê çar perçeyanê Kurdistanî ame kerdene ke seba vetişê PKKyî lîsteya terorî ra tewrê kampanyaya bibê. Kesayet û sazîyê ke tewrê kampanya bîyê nê yê. خۆت نان نەبێت لەو شاخە ڕەق و تەقە بیخۆیت، کەچی نان بدەی بە دیلەکان و نان بدەی بە بەچکە. Kampanyaya PKKyî lîsteya terorî ra bivecê di qada mîyanneteweyî de zî verhîra bena û paştîdayîşî vengdan û eşkerayîyê paştîdayîşî yenê. Pawitoxo Alman Ronald Meister, Partîya Die Linke ya, Die Linke ra Lukas Eitel û Partîya Komunîste ya Fransa ra Cyril Benoîtî derheqê mijare de rojnamevan Erem Kansoyî rê qisey kerd. Di qiseykerdişan de ame vatiş, tay dewletê Ewropa bi sebebê ticaretê sîlahî PKKyî di lîsteye de verdenê. PKK partîyêka azadî û tekoşîna şarê kurdî dana, PKK partîyêka terore nîya. Pawitoxê Almanî Ronald Meisterî vat, bi sebebê lîsteya terorî de bîyîşê PKKyî di sere de Almanya dewletê Ewropa bi serran o ro kurdan zextan kenê. PKK têgeyrayîşêkê azadî û zeypeyîye yo û Tirkîya, Îraq, Îran û Sûrîye de seba azadîya şaran tekoşîne dano. Verva dîktatorî, nîjadperestî û îşxalî vecîyayîş teror nîyo. Meisterî qerarê Mehkemeya Berze ya Belçîka viste vîrî û vat, no qerar qerarêko teqez o û gere hetê heme dewletanê Ewropa ra bêro bicaardene. PKK Rojhelatê Mîyanîn de verva DAIŞî şer keno. Vervatoxê Partîya Çepe Die Linke yê herêma Ahlenî Lukas Eitelî zî ney vatî. Dewleta Tirkîya di persgiraya kurde de çareserîyêka aştîyane nêwazena. Almanya zî bi sebebê şirîkatîya xo ya stratejîke ya bi dewleta Tirkîya reyde PKK qedexe kerd. Almanya bi qedexeyê PKKyî rotişê sîlahan ra pereyêkê pîlî bi dest fînena û na rewşe hema zî dewam kena. Gere ma heme paştîya bidê na kampanya ke bi ser bikewo û qedexeyê ro ser PKKyî bêro wedartene. Gere ma tekoşîna şarê kurdî bi tekoşîna xo ya Almanya û Fransa reyde bikerê yew û paştîdayîşê enternasyonalîstî berz bikerê. Vervatoxê mîyanneteweyî yê Partîya Komunîste ya Fransa Kirill Benotî zî ney ardî ziwan. Vetişê PKK lîsteya terorî ra do seba aştî û demokrasî gamêka zaf pîle bo. Qerarê qedexekerdişê PKKyî beno sebebê meşrûkerdişê heme kerdeneyanê hovan ey dewleta tirke. Ma zanenê teror çi yo û ma di lîsteya terorî de nîşandayîşê PKKyî qebul nêkenê. Ya raşte PKK hereketêko verva terorî şer keno yo. La dewletê Ewropa bi sebebê menfaatanê xo yê sîyasî, aborî paştîye danê dewleta tirke. Ê Partîya Komunîste ya Fransa ma wazenê na kampanya pîle û verhîra bibo û seba naye do xebatê ma dewam bikerê. Şar, ciwan û cinîyê kurdî zî bajaranê Ewropa de seba hetkarîya kampanya îmzayan kom kenê. Bi sebebê komkerdişê îmzayan jî bajaranê cîya cîyan ê Ewropa de standî yenê akerdene. Pero bîn de zext û îşkenceyê ro ser giroteyanê zîndanan zî Ewropa de ame şermezarkerdene û seba naye çalakîya grevê veyşanîye amebî destpêkerdene. Kampanyaya Înîsiyatîfê Kurdan ra Edaletî yo mîyanê netewîya bi nameyê PKKyî lîsteya terorî ra bivecîyo verhîra bena. Şarê kurdî kî di çarçoveya kampanya de xebatanê xo domneno. Bajarana Ewropa de kî standê îmzayî yenê akerdiş û keye bi keye îmza yenê komkerdene. Vîcêrî kî Meclîsê Cinîyanê Rojbîna Hamburg de endamê Navenda Civatî ya Kurdî Demokratênî kî Luzin de standê îmza akerdî û standan de bi seyan îmza kom kerdî. Di standî de temsîlkarê Navenda Civatî ya Kurdî ya Demokratan Îmam Semsûrî qesey kerd û ney vatî: Temsîlkarê kurdan PKK ya û PKK lîsteya terorî de ya. No yeno mahneyê qebul nêkerdişê îradeyê şarê kurdî. Persgiraya kurde bi qedexeyan çareser nêbena. Gere gamêke ra ver PKKyî lîsteya terorî ra bivejê. Pero bîn de kî bajarê Zurihî ya Swîsre de new endamê Konfederasyonê Şarê Demokratanê Ewropa seba wedartişê zilim û îşkenceyê ro ser gureteyan 27 Kanûne de dest bi çalakîya grevê veyşanîye kerd û hîrê roj dewam kenê. Endamanê ABHK di çalakîye de qesey kerd û ney vatî: Dewleta tirka faşîste zilim, zordarî, xizanî, îşkence ro ser civatîye de ronoyo û di heme zindanan de pergala tecrîdî ameya girankerdene. Tepişteyê nêweş nînê dermankerdene û mergî de rî bi rî yê. Di sere de Aysel Tuglike, gere heme tepişteyê nêweş gamêke ra ver bêrê tahlîyekerdene. Gere heme şarê ma welat û teberê welatî ra verva zilim û îşkenceyê ro ser gureteyan vengê xo berz bikero. Çalakîya ABHK hata 30 Kanûne dewam kena. Pawitoxanê Rayverê Şarê Kurdî Abdullah Ocalanî ra Newroz Uysale derheqê pergala tecrîdî, cezaya heta hetayî û qerara Mehkemeya Ewropa ser o qisey kerd. Uysala vat, dewleta tirke qerarê Mehkemeya Ewropa yê heqê hîvîkerdişî, Tirkîya ney qerarî bi ca nîyanena û bilin kena di şexsê Rayverê Şarê Kurdî Abdullah Ocalan û giroteyanê sîyasîyan de. Cezaya muebedî giranî heta mergî zindanî de mendiş o. Huqûq de heqêko zey heqê hîvî esto ke şansê rojêkê veradayîşî dano tepişteyan. Seba ke Tirkîya kena ke şertanê Yewîtîya Ewropa bîyaro ca ke tewrê ci bibo, ganî no heq Tirkîya de zî bêro caardene. La tepişteyê sîyasî nêşkenî naye ra îstîfade bikerî. Bi naye reyde heqê hîvî dekewt rojdem. Pawitoxanî Rayver Apoyî ra Newroz Uysal derheqê heqê hîvî, tewirê Tirkîya û muracatê înan de ajansa ANF'yî rê qisey kerd. Newroz Uysale ard ziwan ke heqê hîvî seranê 80an ra Ewropa de yeno caardene û wina vat: Mehkemeya Heqanê Merdiman ya Ewropa Tirkîya de canîardişê heqê hîvî zey îşkenceyî name kerd. Newroz Uysal vîst vîrî ke qerarê Mehkemeya Heqanê Merdiman ya Ewropa yo ke derheqê Rayver Apoyî de dayo, semedê Tirkîya qerarêkê verên ey heqê hîvî yo û wina vat: Qerarê heqê hîvî yo ke derheqê Abdullah Ocalanî de ame girotene, qerarê diyine yê komîteyî yo. Qeraro verên 2005ine de seba ke Birêz Ocalan şertanê adîlan de nîyame mehkemekerdene ame bidayene û newe ra mehkemekerdiş ame biwaştene. La naye nîyame caardene. 2013ine de bi vetişê paketê hukmî yew sînor ame. Derheqê 220 kesan berê newe ra mehkemekerdişî ame akerdene, la Abdullah Ocalanî naye ra muaf nêtepşîya. Komîte zî no qebul kerd û dosya paday. Pawitox Newroz Uysale qiseykerdişê xo wina bi peynî kerd. Mehkemeya Heqanê Merdiman ya Ewropa bi qerarê xo vano qanûnê înfazî bibedilnê ke wa hêvîya tepişteyan ê rojêkê veradayîşî bibo. Tirkîya ra wazeno ke wa mekanîzmaya heqê hêvî ronî. Muracatanê ma tim dewam kerd. Komîte badê hewt serran kombîyayîşê 30ê Mijdarî de muracatê ma girot rojdemê xo, di hîrê qanûnê de zî qerar girot. Qerarî de ame vatene ke Tirkîya zanayîşê raştî nêdana û ganî qanûnê înfazî bêro bedilnayene. Yerine getirilmesi gereken bir husus. Tabii ki bizim Türkiye açısından Partîya Demokratîke ya Şaran, HDP, bi tewerbîyişê hemserokan Pervîn Buldan û Mîthat Sancarî kombîyişê Meclîsa Partîye onlaynî sere rodar vist. Hemserokan Pervîn Buldan û Mîthat Sancarî îstîya qisey kerd. Pervîn Buldane veng ro Erdoganî kerd û vat, di mijara Rayver Ocalanî de cîddî bê. Heke şima fikranê Rayver, Rêzdar Ocalanî meraq kenê se beranê Îmralî abigirê. Partîya Demokratîke ya Şaran, HDP, bi tewerbîyişê hemserokan Pervîn Buldan û Mîthat Sancarî onlaynî sera kombîyişê Meclîsa Partîye rodar viste. Hemseroka HDP Pervîn Buldane di qiseykerdişê xo de vat, serra 2021ine seba HDP bi zehmetîyan derbas bî. Verva şarê kurdî konseptê şerî û huqûqê dişmentîye merîyete de bi. Ney êrîşê verva kurdan û civatanê Tirkîya di serra 2022ine de zî dewam kenê. Îqtîdar bi ney polîtîkayanê şerî lingan ser o vindeno. Êrîşî verva Rojavayî zî bêmaber yenê domnayene. Buldane vatiş ard zext û şkenceyanê zîndanan ser û wina dewam kerd. Zîndanan de huqûqê dişmentîye yeno rayîrberdene. Giroteyê nêweşî nînê tehlîyekerdene û na helweste nîşaneyê dişmentîya verva şarê kurdî yê îqtîdarê AKP-MHP ya. Buldane derheqê vatişanê Erdoganî ey nameyê Rayver Apoyî ser o zî ney vatî. Ez veng ro Erdoganî kena. Di mijara Rêzdar Ocalanî de cîddî bi û nameyê Rêzdar Ocalanî ser o qisey meke. Heke şima fikranê Rêzdar Ocalanî meraq kenê se berê Îmralî abikerê. Hemserokê HDP Mîthat Sancarî zî di qiseykerdişê xo de tifaqê demokrasî ser o vintert û ney vatî. Hedefa ma ya tifaqê demokrasî tenê seba weçînayîşî nê, seba awankerdişê Tirkîyayêka bi temamî demokratîke ya. Kombîyişê ma yê di na mijare de yo bi partîyanê çep û sosyalîstan reyde zaf baş derbas bi. Bi no sebeb ma zê HDP seba ameyîyêka di mîyanê aştî û azadîye de di ney xebatanê xo de qerardar ê û ma do heta peynî zî ney hewldananê xo bidomnê. Parlamentera HDP ya Batmane Feleknas Uca roniştişê Lijneya Pêroyî ya Meclîsa Parlamenteranê Konseya Ewropa de qisey kerd. Uca êrîşê çeteyanê DAIŞî ey verva Hesekê reyna felaketê ke yenê sereyê şarê Êzîdî ser o qisey kerd û veng ro dewletanê Ewropa kerd. Çeteyanê DAIŞî bi sîlahanê NATO êrîşê girotxaneyê Hesekê kerd. Çi karê sîlahanê NATO di destê çeteyanê DAIŞî de esto? Parlamentera HDP Feleknas Uca di Lijneya Pêroyî ya Meclîsa Parlamenteranê Konseya Ewropa de qisey kerd. Feleknas Uca di qiseykerdişê xo de êrîşê çeteyanê DAIŞî yo verva Hesekê û êrîşanê dewleta tirke ey verva Şengalê ser o vindert û ney vatî. Êzîdî bi êrîşê 3 Tebaxa 2004ine DAIŞî verê çimanê dinya de qetlîyamî ra amey derbazkerdene. Di ney qetlîyamî de bi se hezaran Êzîdî koçber bîy, 7000î cinî û domanî di bazarê koleyan de amey rotiş. Êzîdîyan seba ke dorêka bîne nêkewî na rewşe hêzê xo yê xopawitişî awan kerdî. Ewro zî Êzîdî bi êrîş û qetlîyamanê dewleta tirke reyde rî bi rî yê. Dewleta tirke bi doran Êzîdî bi SÎHAyan bombe kerdî û komkiştişî pê kardî. Tu tehdîdêkê Êzîdîyan heta ewro seba dewleta tirke çinê bîyo. Heqê Êzîdîyan yê xopawitişî û înşakerdişê ameyîya xo esto. Gere raya pêro ya mîyanneteweyî ney heqî qebul bikero û Êzîdîyan êrîşê hawayan ra bipawo. Gere qada hawa ya Şengale bêro padayene. Feleknaz Uca vatiş ard êrişî çeteyanê DAIŞî ey Hesekê ser û vatişî xo wina bi peynî kerdî. Di êrişî Hesekê de waştî 5000î çeteyan biremnî. Ney êrişî nîşan da ke DAIŞ hetê tay hêzan ra yeno destekkerdene. Di destê çeteyanê DAIŞî de sîlahî NATO estbî. Ez îtya ra wazena pers bikera, di Rojavayî de çi karî sîlahanî NATOyî di destê DAIŞî de esto? Vizêr Şengal, dime ra Kobanî û ewro heme dinya di bin tehdîdî ney çeteyan de ya. Têkoşîna verva DAIŞî ra ma heme verpirsîyar î. Çeteyanê DAIŞî 20ê Çeleye êrişê zîndanê Xiwêrane ya Hesekê kerdbi. Bi mudaxaleyê hêzanê QSD û hêzanê ewleyîya zerreyî 3500 çetey amebî teslîmgirotene. Operasyonê QSD yê verva hucreyanê lumiteyan ê QSD dewam kenê. Perobîn de dîrektorê Tekoşîna Verva Terorî yê Netewê Yewbîyeyan veng ro dewletanê mîyanneteweyî kerd û vat, gere persgiraya DAIŞî bi awayêko lezîn û cîddî bêro destgirotene û dewletî hemwelatîyanê xo yê di mîyanê ney çeteyan de apey bigêrê. Operasyonê pakkerdişî ê hêzanê QSD ê girotxaneyê Hesekê di roja hîrine de yê. Di operasyonanê QSD ê girotxaneyî de xeylê sîlahî ameyî desteserkerdene. Çekên çeteyên DAIŞ in, yê ku di hundirê zîndanê de pê êrîş dikirin. Ev rextên Navenda Resnayîş û Çapemenîya QSD di eşkerayîya xo ya 26ê Çileye de vatbi, 3500 çeteyê DAIŞî teslîm bîyê. Derheqê çeteyanê DAIŞî de eşkerayîyêke zî hetê dîrektorê Tekoşîna Verva Terorî ya Netewê Yewbîyeyan Vladimir Voronkovî ra amî. Voronkovî vat, êrişê verva girotxaneyê Sîna yê çeteyanê DAIŞî dorêka bîne nîşanê ma da, talûke pîl o û gere persgiraya çeteyanê DAIŞî ke Vakur û Rojhelatê Sûrîye de yenê girotişî bi awayêko cidî û lezîn bêro çareserkerdene. Gere welatê ke hemwelatîyê înan di mîyanê ney çeteyan de yê, hemwelatîyanê xo bigerê û mehkema bikerê. DAIŞ roj bi roje hêzdar beno û gere no talûke nêro peygoşkerdene. Bêîstîqrarîya Îraqî û şerê Sûrîya de DAIŞ û komê çeteyan ê bînî kerdê zê ebûrêkê bikarardişî. Gerînendeyê Keyeyê Çimdêrîya Heqanê Merdiman ya Sûrîya Ramî Abdurrahmanî zî derheqê persgira de ANHA rê qisey kerd. Ramî Abdurrahmanî vat, sebebo binkeyîn yê êrîşanê DAIŞî axa Sûrîye de dewleta tirke ya. Êrîşê DAIŞî bi her awayî xizmetê dewleta tirke kenê. Dewleta tirke ney êrîşan seba waşteka xo ya îşxalkerdişê herême bi kar ana. Giranîya komanê ke Tirkîya zê Artêşa Mîllî ya Sûrîya bi name kena, çeteyanê DAIŞî ra pê kena. Nê çeteyî bi hetkarîya dewleta tirke derbasê Sûrîya benê. Ramî Abdurrahmanî nêgirotişê welatîyanê xo yê dewletan rexne kerd û wina vat, gere hêzê mîyanneteweyî derheqê êrîşan de helwestêka cidî nîşan bidê û seba çareserîyêka mendeyî gaman bierzê. Êrîşê çeteyanê DAIŞî di Sûrîye û Îraqî de zêdîyenê. Çeteyan bajarê Selahaddîne de, nizdê bajarê Selahaddîne de êrîşê artêşa Îraqî kerd. Di ney êrîşî de çar eskerê Îraqî amey kiştene. DAIŞî axa Îraqî de êrîşanê xo zêdnenê. Çeteyan şewa bîne sînorê Selahaddîne de êrîşê artêşa Îraqî kerd. Bi goreyê neweyanê çapemenîya Îraqî çeteyan bi awayêko plankerde êrîşê noqteyanê eskerî kerdo. Di êrîşê çeteyanê DAIŞî de çar eskerê artêşa Îraqî û çeteyêke ameyê kiştene. Reyna bi goreyê agahîyan çeteyanê DAIŞî heman şewe beldeya Tarmîye ya vakurê Bexda de zî êrîşê lîwaya diyesine ya hêzanê Heşdî Şebî kerdo. Desteya Heşdî Şebî vat, êrîş bi hetkarîya hêzanê hewayîyan ameyo şikitene. Huqûqê dişmentîye ê dewleta tirke yo verva giroteyanê zîndanan dewam keno. Keyey na helweste ra bêrazîyê û vanê, gere giroteyê nêweşî gamêke raver bêrê tehlîyekerdene. Dewleta tirke zulum û zordarîye ro sero gureteyan veta asta tewr berze û zindan bîyê cayê îşkenceyî. Zindan de heme heqê ciwîyeyî amê binlingkerdene û dewlete verva guroteyan hukukê dişmentîye domnena. Heme zindanan ra xeberê îşkenceyî û zordarîye yenî. Adana de kî 13 Kanûne tepişteyî verva zulm û îşkenceyî de grevê vêşanîye de yê û dewam kenê. Zindanê Iğdır de kî Hogir Batu verva zulm û zordarîya dewleta tirke de 37 rojo ke grevê vêşanîye de yo. Wa û maya Hogirî 17 Kanûne zindanê Iğdır de Hogir zîyaret kerd. Di zîyarete de Hogir ney vatî: Îtya îşkenceyo ke sîstematîk esto. Rayîrberê zindan ez esta odaya sungerî û hucre de îşkence mi rê kerd. Ez îta xeylaya dorî xo ra xerekîya. Ez nika hucre de ya û her roc gardîyan yenê min ra vanê, to hona wes a, to xo nîkişto? Verva na êrişî moralê min baş o, ez xo nîkişena. Xora min rê çîyê bibo, verpersîyarîya kiştena min rayîrberê zindanî. Antalya de Tîpya S, Ankara de kî zindanê cinîyanê Sincanî de cezaya ses tepişteyan qedîya. O la bi maxneyên verpersîyanê zindanan tepişteyî nînê tahlîyekerdene. Çalakîyê Nobetê Edaletî ey verê edlîyeyan Riha û Dêrsime de dewam kenê. Çalakîya Şenyaşaran ya verê Edlîyeya Riha di roja 327ine. Çalakîya Keyeyê Gulîstan Dokuye ya verê Edlîyeya Dêrsime zî di roja 29ine de. Keyeyê Şenyaşaran çalakîya xo ya edaletê ya verê Edlîyeya Riha domnenê. Çalakîya Şenyaşaran ke 9ê Adara 2021ine de amebî destpêkerdene, di roja 327ine de ya. Ewro semedê peyê heftî keyeyê Şenyaşaran ke bi sebebê peynîya hefteyî Şenyaşarî di keyeya xo de nobeta edaletî domnenê. Ferît Şenyaşarî medya dîjîtale ser o ney bare kerdî. Heke dozgerî sûcdar û qetilkaran ra hesab nêpersenê se, no yeno mehneyê welatî de edalet ameyo çinêkerdene. La zereyê wijdanê şarî de qatil û sûcdarî mehkûm ê. Keyeyê Gulîstan Dokuye zî bi sebebê eşkerabîyîşê aqûbetê kênaya xo verê Edlîyeya Dêrsime de dest bi çalakîya roniştişî kerdbi. Gulîstan Dokuye ra 761 rojî yo xebere çin ya. Çalakîya keyeyê Dokuyan zî di roja 29ine de ya. Diyor mobesa var, kamera var. Ne oldu? Dadîyanê Şemeyî di çalakîya xo ya edaletî ya 879ine de aqûbetê Ayşenûr Şîmşeke, keyeyê vîndîkerdan û îhadeya Amede zî di hefteyê 675ine de aqûbetê Şîmon Dirîl û Hurmuz Dirîle Batman de ame perskerdene. Amede de Zekî Altunbaş, aqûbetê Zekîn Altunbaşî ame perskerdiş. Çalakîya Dadîyanê Şemî wa vînkerdiş bêrê dîyîş, faîl bêrê cezakerdişê hefteyê 879ine de online ser a ame rodarvistene. Di roniştişê na heftî de aqûbetê Ayşenûr Şimşeke ame perskerdene. Eşkerîya hetê werezeya Ayşegul Şimşeke, Ayşegul Şimşeke ra ame wendene. Şimşeke ney vatî: Ayşenûr Şimşeke 27 serrîye bîye. Endama SES, dermajoze bîye. 24ê Kanûne 1995ine de ame binzimkerdene. O, 79 roj ra dima zendeyê aye ame dîyene. Ewro qetilkerdişê Ayşegule ser a 27 serr derbas bî û ma a roce ra na roce edaletê gêreyîyeme. Hata ke qatilan ra hesab ame perskerdene, ma do têkoşîna xo ra fek vera nîdanîme. Keyeyê vîndkerdayan û îhadeya Amede çalakîya xo ya wa vînkerdiş bêrê dîyîş û faîl bêrê cezakerdişê hefteyê 677ine rodar viste. Çalakîye verê Vîrdara Heqanê Merdimanî ya Parka Koşuyolê Amede de ame rodarvistene. Di çalakîye de aqûbetê 2001ine de Seroka HDP ya Cizîre ya Serdar Daniş û rayîrberanê Serçeya Cizîre Ebubekîr Daniş ame perskerdene. Çalakîye de Serokê Îhadeya Amede Abdullah Zeytunî qesey kerd û ney vatî: Ma dora ke bînî îta rîme û hesabê vîndkerdayan pers kenîme. Ma zanînîme ke 40 serrî yo dewlete verpersîyarê qatîlan xelet kena û înan seveknena. Ma dadîyê aştî, keyeyê vîndkerdayan û îhade, ma do perskerdişê hesabê qatîl û verpersîyaran ra bidomnîme. Astanika vînkerdişan Serdar Daniş û Ebubekîr Denîzî hetê endamê verpersîyarê Îhadeya Amede Firat Akdenîz ra ame wendene. Keyeyê Vîndkerdayan û Îhadeya Batmanî kî çalakîya xo ya 514ine rodar vist. Keyeyê Vîndkerdayan û rayîrberanê Îhade Caddeyê Gulîstane de ameyî pêhete û aqibetê Mehmet Şîrîn Maltuyo ke 17 serre bî pers kerd. Êrişê qirkerdişê sîyasî ey rejîmê AKP-MHP zî dewam kenê. Amede de hemseroka DBP Seval Gulmeze amî binçimkerdiş. Reyna Cizîre de zî çar welatijî ameyî binçimkerdene. Polîsanê dewleta tirk ya faşîste na serê sibay eştî keyeyê hemseroka DBP ya Amedê Seval Gulmeze ser. Ame zanayene ke polîsanê dewleta faşîste di çarçoveyê cipirsayîşî Serdozgerîya Komarî ya Amedî eştî keyeyî ser. Polîsan badê cêgirayîşê keyeyî Seval Gulmeze girotî binçiman û berdî Mudurîyeta Polîsan ya Amedê. Reyna ame zanayene ke hemseroka DBP ya Amedê Seval Gulmez ke bi vîrusa korona kewtbî, karantînaya aye ewro qedîyaybî. Senîn ke karantînaya aye qedîyaybî zî polîsanê dewleta faşîste ya girotî binçiman. Sebebê binçimkerdişî zî nîyame zanayene. Êrişêkê bîn yê qirkerdişê sîyasî taxa Cûdî ya şarçeya Cizîr ya Şirnexê de pêk ame. Polîsanê dewleta tirke ya faşîste saetanê serê sibay eştî xeylê keyan ser. Di cisereştişan de welatijo bi name Bedrî Dal û hîrê welatijî bînî amey binçimkerdene. Kesanê ke amey binçimkerdene amey berdene bi Mudurîyeta Polîsan ya Silopî. Ame zanayene ke wextê binçimkerdişî ney çar kesan çar rocî amey raderkerdene. Di Tirkîya de her çî mîyanê di lewanê şefê rejîmê faşîstî Erdoganî de yo. Erdoganî wezîrê edaletî Abdullah Gül, Abdulhamîd Gül karî ra girot û di cayê ey de Bekîr Bozdağ erkdar kerd. Rejîmê faşîstî yê AKP-MHP hem mîyan Tirkîya de û hem zî teber welatî de teng bîya. Krîzê aborî, xirabîyayîşê têkilî mîyanneteweyî û zaf çîyê bînî vecîyayî meydan. Helbet ney heme bi xoverdêrîya Têgêrayîşê Azadîya Kurdî pêk yenî. No krîzo sîyasî û aborî mîyanê desthilatdarîya Erdoganî de her roce bi awayêko bîn xo dano teber. Şefê rejîmê faşîst Tayyîp Erdogan wezîrê edaletî Abdulhamît Gul wezîfeyî ra girot, la naye zey îstîfayêkê raya pêroyî rê ame resnayene. Erdogan di cayê Abdulhamît Gulî de Bekîr Bozdağ ke verî zî wezîfe kerdbi erkdar kerd. Bekîr Bozdağ verî ra bajarê Yozgatî de parlamenterê AKP bi û serokê Komîsyona Destûra Binkeyîn ya Meclîsa Tirkîye zî bi. Temaşevanê ercayî, ma ewro zî ame peynîya neweyanê xo, heta siba na saete bimanê di mîyanê weşîye de, bi xatirê şima.